45 tiang solah tuh. Penonton tiang betén melinggih. Tuh kéto, ah. Lantas tiang ling nyanan. Terus kéné tuh Ratu. Niki malih dekorasi pengul tiang. Ketimanang capil nak manyi, nggih, dekorasi. Ai becik nih tuh. Sira ja makarya niki? Sira makarya, Pak? Pastika ampun anom-anom seka truna nggih, Pak, nggih. Bih Ratu, kayang niki tiang kaundang seka truna riki. Jagi pengkaryanan tiang kéné kayang tiang nganten. Adi Bu kedék, Bu. Berarti pulang nganten. Pasti kéné kena Ibu. Anggono kayang nganten apa kayang anggono ngaben gitu. Bas jati tuh Ratu. Bengong yukti di tiang. Nah, durusang, Bu, durusang, Bu. Nah, nggih, kénten pun. Enak. Tumasang rega kacang malih. Wah. Napi ja patut. Bekelang to. Aduh, kénten yén sampun ring gumi seni. Ten sandang malih banget raosan. Bengong titiang napi? Ngedon raris pidabdab I Ratu Ida Dané sareng sami, penonton sareng sami. Bakat rauh saking pamedal ngajeroang langsung malinggih, "Pak, lu aja, Pak. Pak, dedet, Pak. Nyet, nyet, nyet." Jentang sebang. Apa aja petanga cablak gitu kena. Ada wénten ngranjing mriki langsung malinggih. Tiang rika mapayas kanti tan bani makrisik kan tiang, Bu. Padahal bulan dunia tiang pun makita makamen loh. Rika serong kan lanang-lanang tuh. Lah aten tiang nyanan foto no potongan tiang nyanan. Ibu ibi driki ten madué potongan cara tiang. Driki ibu-ibu pasti pun wénten sané polih ngaturang rejang renteng, Bu, nggih. Pun kena tiang boné langsing-langsing nika to. Ngaturang ayah rejang renteng, cocok, ya nak langsing, ya nak cantik, rejang renteng. Yén tiang ya rejang, rejang rontong. Ya rejang renteng komplain penabuh tiang. Bisa panggul makejang ngono. Ngalem kéné, aku penabuh tiang ganteng-ganteng tuh. Aduh, amun-amun gerang selah cenik. Tuh, ya tiang jasa puniki Ratu, tuh. Uling tunian tiang ningehang tabuh tuh Ratu, napi malih tukang suling tuh. Kéngkén jo seloh pulun atian tiang asan itu. Ten pelih ban tiang tukang suling paling truna. Pasti mara 15-an umurnya. Engkal paling kencang munyin suling itu. Mara tiang ningeh munyin suling ragané uling tuni tiang bengong. Ingat tiang kén masa lalu. Kita obat tunangan tiang. Suling-suling né napi kéto luung né tuh. Yén cara jaman malu, nak tan ada nak nganggo HP matunangan, Bu. Yén cara mangkin kan aluh marayu-rayuan di HP. Yén banyak terhibur tunangané musik hidup, yén pidan ten tahun 90 kan. Tan ada, tan nak ngelah HP. Paling HP apa sing lah. Jadi, Bu, niki bapak yang ngatakan jagut. Dan ya ulung dan jagut ya, Pak. Nggih, menang rika, Pak, nggih. Samian di belakang lanang-lanang, Pak, kan rika. Menang rika pang disuud yang ayah. Pang ada seledet kan. Oh, nggih, kinten ampun. Cara pidan nak tan ada nak nganggo HP. Ya, durus, Pak. Durus sama marga sampun nang berbeda. Ya, durus. Yang jejak. Nah, kénten kadi dumun itu. Yang ngalih tunangan mabodal suling besik. Cara mangkin Ratu PDAM masuk rumah, cara tiang pidan bajang paling agat ketuka ada kaya, Bu. Bu kan kaya ketuka di intip apa kan tunangané ngaba suling besik. Tiang bergaya ketuka ada teka ba tunangané ngintip uling di bat yang belama nyuling, pang tertarik tunangané kadang ke cara pidan. Ibu-ibu tiang mangkin asané tan taén ngalamin ugas nika durung nganggo HP. Nggih, Bu, nggih, mangkin pun HP, Bu. Yang suling nganggo rayu, Bu. Bergaya tiang kéné ketuka ada. Hei, pas jam 12 sedang suwung di tukadé jejeh kenah tiang. Anggon ngilang jejeh, milang suwir-suwir. Masaut pesuling tunangan tiang. Paling dibat. Tukang suling kan, kedék. Nggih, Pak. Sulingin, Pak. Pang berat urak kuping tiang kan munyin suling, Pak, uling dunia. Nggih to. Nah, Gitu no. Cang meli rokok, Pak. Nah, iya, ajeng gitu. Nah, niki tukang suling kan gitu. Nah, muluk ganteng-ganteng. Niki paling ganteng. Niki paling ganteng. Wau masa pertumbuhan. Tumbuh uban. Nggih, Pak, sulingin, Pak. Nah, ya, Pak. Oh, niki bisa nyuling. Otan. Kemudian niki, gelap balé dadong nggih niki. Nah, nggih, Pak, sulingin, Pak. Ayo, Pak. Aduh, diolah saja, nah. Tuh, talila, tuh, talila, tuh, talila, talila, tuh, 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 tuh. Demit saja, Bapak niku. Ada nak kénten masa lalu, wénten menikmati. Mangkin alit-alité sampun mengikuti zaman, seneng taler Ratu. Pamekas kadi atur titiang wau, nika titiang acuh matur, nak sangkaning titiang liang aturang ayah mriki. Nembé titiang aturang ayah mriki, Ratu. Luar biasa. Aduh, niki yén sampun nak gumi seni. Napi malih niki pun uning titiang. Pastika sampun alit-alit seka truna dué bersatu, samian kreatif. Wénten saking lingsir-lingsir mendukung. Ten jajan tasar to. Napi ja karyana ja becik. Ratu kénten tiang manah titiang. Wénten, wénten raris titiang pinaka panyeroan. Boya wénten sios wantah iriki ring jagat Kalidasa. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang. Sugra pangampek titiang madeten kekenaning cakra wibawan Ida. Ida Diah Tapati Kalaka. Yéning uningayang titiang mungguing kawisésan Ida Dong Déwa Ratu. Sampun kelok tahta ring sampun kajana loka iriki ring jagat. Napi malih raris sané kawastanin ngamargiang angesti angeluh naranjana yukti tan patandingan. Punika mawinan maweweh-weweh liang manah. Tan cara niki panyeroané Ratu. Sisia paling sakti. Sisia paling sayang. Niki ti pamekas. Luh Dikik. Manja luar biasa. Dadi panyeroan yén ten dundun ten nyak bangun, yén ten gelun ten nyak pesu. Inggah kan itu paling ngocék to. Lu jangan ngemedem to. Rai. Nah, to. Cuek. Mau ni dab-dab ni nak linggih gelur-gelur pada. Ya, ya jeneng ni. Nyeni, nyeni. Nyeni, nyeni, kéngkén jatin mula sing kena penyingingetin, no. Awak gelur-gelur selatan kulangkol kena penyingetin. Nyeni. Nih, buluh likit nyén kadényi panyeroan paling sayang dini. Duh, ketuang iboné wak tawang panyeroan paling sayang. Kéngkén sudarmané nak dadi panyeroan, kéngkén sudarmané nak dadi sisia. Pang nak ngemalunin bener. Ya Ratu, mirip di nawang cang boléng tuni makita pesu masih agung jadi tutu. Makita pesu, boléng tuni yang kepala ngocet ini. Oh, boléng tuni jadi tutu. Bener. Nah, yén kéto ngoyong, oyong, oyong jadi tutu. Oh, ya, Ratu selangket. Nanti dab-dabang, dab-dabang déwéké lo. Pang kéto suba, duh, nyiriang déwéké liang, liang. Sotaning déwék dadi sisia bajang, makiré banyu wayah pang suba dadang, suud mapayas, suud mapusung pang cantik lo. Hei. Hei. Awas. Laut dah. Memeh Déwa Ratu. Nyingdiang kedé. Siapa yang kedé berjalan ni kéné? Tadi mau siapa? Ada yang berjalan, jangan buat. Sekarang to, geridit-geridit berjalan kadén sing luh teka. Sangkal jang geridit-geridit berjalan ni sing nawang. Kemudian? Ulian. kéto, mangkal sing kadén luh pesu. Nyén kadén? Kadénan talenan ngeluluk uling ditu mana. Jadén mula seken sing kena bani ngingetin. Sing kena bani ngingetin? Deket doang ibuné. Mending kén. Jadi cang itu nang plektekang pemetekan dini ada nang duang tali liun. Hei, lebih. Pilih lantasan jani né istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip mah ngalih saih potongné luungné cara cang. Wih, Ratu. Sing awang lek. Maksudnya? Terus kegeeran dadi jelema. GR kéngkén. Nengeng mata. Man ngalih saih luungné potong cara cang. Wih. Senep basah. Tadi gitu? Yang dini kan jelas yang man ngalih saih. Oh, yang dini di gumin kendrané jelas di sing man ngalih saih, ada makada sing man apa? Karena suba terlambat. Maksudnya terlambat kéngkén tau? Coba lugas ngerupuk kan. Iya, lugas ngerupuk cang mai man, jangan liang saih. Liu man ngalih saih. Saihnya cara apa? Ya lu baru pesu kan biasa gamel. Neng neng tong nong neng neng nong. Yang ka lugas ngerupuk ke lu mai lihat gamelné. Oh, kéngkén. Pesu lu. Nah. Burung dong dong, burung dong dong, burung dong dong, dong dong, burung persis rogoh. Dong, ada anak ajum. Sing kalau artinya potongan lu lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain dan lain. Oh, ini sing man ngalih saih. Mandi jauh ini dah. Aliang artis penyanyi yang top di Jakarta. Iya, nah, lihat ini cara artis penyanyi yang top di Jakarta caranya. Yuni Shara. Kéngkén Yuni Shara. Cantik jelas kelihatan. Menincang. Yuni. Yuninya. Saru. Ada gitu? Mara lu pesu das makecos tukang kenang. Ada gitu? Dunia sisi udah pesu kan jelas. Jelas kéngkén. Oh, cing au lem beten sisi. Udah beten? Batis. Benar beten mula batis tongos mendidur batis. Bangkiang rengkiang. Didur bangkiang. Mara bau. Iya cang kéngkén cingak. Makesiab tukang kenang mara lu pesu. Kéngkén. Cingak uling beten. Uling beten. Batis. Benar beten mula batis mendidur batis. Didur batis sing ada gambar. Sing ada gambar apa? Didur batis bau baong sagetan lu. Amat saru jelema gitu. Hei! Mangaras jajak penguang. Weh. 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 Ah. Cek dulu. Cek dulu. Matiang, matiang. Ampura jero mangku. Matur, matur. Malih siki mengkeb jero mangku. Matiang gambalné, matiang, matiang. Aja bawa masalah. Ngaji menarik ya. Aduh, betawang gedé pregina, wéh, étar mangkalangan. Jelema meretas mangkalangan. Dan jani kelang malu anu kalangan nyekin. Aduh. Swastiastu niki majeng ring pamedek sareng sami titiang nunas sampunang tegang nonton. Nah, kita mari. Diastun mangkin calonarang titiang nunas sampunang tegang, santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi. Cang sing promosi, cang harus matur ke masyarakat, ada nyi sesai aja cang. No kan makasih. Tunian pamedekan ini terutama pecalang di depan. Oh, inggih. Maraton cang leng di mobil pecalang das pungkat nepuk itu. Makesiab. Makesiab. Tumben apa nak cantik? Sing. Meninggal. Ngorto jak timpal muai. Hah? Nyén nu ogoh-ogoh hidup nih. Tapi sing masalah. Harus sabar. Cang paling sabar dan Bener. Wadana cang kén masyarakat cang makenyem. Nah, aturin ida dané pang seneng. Aturin ini masyarakat di Kendran nyuriakin ukuran cang. Oh. Yang penting minyak pisné cang nyuang. Nya ben pecalangané dini to mara kau to mencangat pesu ba makejang bangun lén dini ditu ngoyong. Ini jejahnya to. Tapi sing masalah, jong ngoyong sing kéngkén, yén né man gedeg sedet cepok yén sing nutug uling dori nah. Pirata, dia juga ji sakti ya nih. Sing ji sakti cang jujur kan ngoto aja nih. Jujur ya. Bah kenyal san bengabeng kebajangan. Kemu mai ngatur ngayah sekadar nak muani seledetan ngedesem. Hah? Seledetan nak muani ngutah nepukin cang. Tapi cang dunia nunas ica dini di pura madak. Bener. Oh. Tumben bener ngaturang ayah mai nunas ica pang seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Menapa tunas lo? Madak pang dini cang man jodoh. Madak pang suéca saja sesuunan dini di Pura Dalem, nyén nawang saget dini kecunduk ajak jodoh. Jujur cang orta ajak nyi, cang bemet san dadi bajang. Oh, marokad lo dini langsung nunas ica. Oh. Ratu sesuunan titiang riki pangriki titiang polih nunas jodoh. Oh. Né ida dané né lanang-lanang jani nunas ica makejang. Udah. Ratu sesuunan titiang riki pang ten ja tiang majodoh ajak céléng. Tapi sing kéngkén, nyén nawang saget lédang saja sesuunan saja cang maan lantasan soalné cang ba kenyel san ngaba kebajangan cang kemu mai luput nyi ngaturan ngayah. Jani dini mumpung di Kendran ngatur ngayah, jeg dini kalau bral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa tuh? Jakti mulai pokok dengan kangguan. Tuh. Barang kéné oyongang bangkuluk penyak léklék to. Mangkin riki masyarakat pamekas ada lanang-lanang sira ja kayun. Nyén to mubis. Tapi jani kéné né. Nggih. Né moni né cara gerang selah né. Tadi ya peralatan nggih. Jolas, Gus, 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 jolas dedot kén mok nah. Bisa omong. Aja. Dinyaé jujur cang orta ajak nyi. Cang sing level saih namanya gitu. Potongannya sing sesuai ngajak cang. Dijané sing sesuai. Tolih potongannya. Yé, ganteng, bagus, kenying, berat. Jijik cang. Eh, sombong. Potongan kita cara gerang medrek nagih nyuang cang. Ya kan, cocok. Nyi kan nawang generasi penerus jani, wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Oh, men yén di atas? Cang di durin teteh cang as tulang. Jelas kos ngoyong. Apa buin nebuk nabrak-brak kita paling sing janang gentan merah kemangis pengonangan capung bangkok. Apa artinya tuh? Saja aja barangnya kencang cara linggis sakéwala tonen goyang suba léklok. Ejak nawang dia nih. Yén cang tipe cangé ngalih bapak ning angin destar kuning. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ay, nyambung, nyambung. Pirang saja nih jodoh cang rai. Ah, ampura Pak, sira wastané Pak. Masaut Pak, jelema madakon. Sira wastané. Aduh, duh bos po. Duh bos po. Adi itu. Nyanan ulu pungune dadi tepung nyanan. Sing segan-segan sira wastané Pak. Eh, sira? Sira, Pak? Ini nak seger apa nak gelem aja ngorta nih. Masaut sing karuan. Ajan, Pak. Jejak. Yolas, Pak, nggih. Yolas sana. Yolas kemudian. Pak. Kemudian. Juang, tiang. Pang dini cang magumi, yén kayun bapak nyuang tiang kalung bé 6 bulan pada ditampah, Pak. Oh, cocok. Ajan rai jolas rai. Aturin bapak nih ngangon kacamata nih. Aturin kemudian. Banyak nyuang cang. Yén banyak nyuang cang orang hidup cang sederhana sing demen hidup kemewahan. Mara juari kéné. Oh, cang. Nah, itu lah. Oke, ya nanda ibu. Ibu sareng, Pak. Sareng. Eh, sing, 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 sareng, sing. Oh, apa? Adi sing sareng? Oh, nak beli apel tidur mana? Megai-ngai. Nah, api sareng gengge kenalan. Eh, ibu ni sareng, oh, nika ibu ni. Oh, nggih, Pak, niki nak stres-stresan, Bu. Malih jebos diolah sajan, Bu. Icén ja bapak makenalan nonton nggih. Yén ten nyang kenalan apa ketelun sing dadi pules ya. Mangkin kéné carané, Pak, tiang pun ngerti sira nak ganggu rumah tangga pasti gén pedih. Malih jebos nggih, Bu, nggih. Bila perlu niki simpang niki. Ampun ke dipuri, Pak, pantan komplain ibu kan. Kat dipurin Pak, ibu cek ngalang telepang ke kamar. Mancang di jauh. Ki cek lebang di kandang. Pragat lurus. Wah, Mas Surya. Sekarang pengawinan kita jujur dan tertarik kendaraan. Jelas, ganteng. Pang lebih dekat nah. Kar kija. Pak. Kar kija to. Pang berek Pak bebakat ipian tiang di bisa. Dong sing medaya nyodok dini jodoh. Eh, cuari. Enak kemudian ya sibuk saja nih, Bu. Ya, Ratu, kéné yén ibu-ibu dini yén suba nak wikan dong. Ngoda kéné. Eh, gerang selah. Bertepuk tangan. Mayun tiang ibu mapli saka. Pasti berpikir bapak itu. Apa pikiran? Adi dua céléng itu magelih. Kar kija. Cangkal tun. Kal tuun. Oh. Da répot. Kéngkén carané? Pang énggal kal betén. Bener. Gelulukan, Ibu. Di pisannya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menambung. Nah, Ngoyong, ngoyong, memang kena seni. Rai. Kéngkén, kéngkén. Mirip suba kumat bapak ini. Kumat. Nak seni. Bayuné maca poliman, titiang ikebat titiang ulung menyuklé. Mira Ratu amat dot. Beli. Hah? Sok kenal, kan? Beli Nyoman Jaya Prana. Adi misi Jaya Prana. Di kéné-kéné né cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa? Jolas mangkin nunas tulung kedaten nyebos bang. Nih, ini mara aja pesu manja, nih. Jadi, Bu, dadi nak gedé negak gampang bangun sing nyidang. Apa, Bu, sing nyidang bangun, misi negak? Bangun aja, Bos, kedaten. Oke, Pak, mula biasa aja kita nyidang bangun. Eh, sing suka-suka. Eh, bangun. Ya bener. Makanya bangun. Majeng mrika, Pak. Hah? Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané makta HP kaméra tolong foto jebos. Hah? Mau foto nggak apa-apa? Ah. Kamu apa? Praweding. Tadi juari, nggih, praweding. Jani kedat-kedatan tiang ngemenek ya, Pak. Ya, Ratu. Eh, sing seken kéweh. Adi ja perintah. Kéweh, kéweh. Apa buin jangan lah penyakit asam urat. Asam urat. Oh, mana tuh? Ya, Ratu, Bapak perintah, Bapak cara main bangkung, ama. Banyak kedat, nah, ben. Protes, ben. Ya, Ratu, Bapak, polos saja, Bapak banyak perintah. Eh, mangkin dumun, Pak, mriki jebos, Pak. Mriki jebos, mriki jebos. Nah. Ini mriki jebos. Eh, eh, seken, seken. Ya, nyak, mai ben mani kal beliang motor Yamaha Aerox. Hah? Beliang apa? Aerox. Yamaha? Heeh. Ya, adi tepat pilihan. Jelas. Dulu kalau milih harus Yamaha. Harus Yamaha. Oh. Mriki, Aerox napi-napi tadi, Pak? Nmax. Nggih. Ah, mriki, Pak, udah kedék, nggih. Mriki nah, mriki nah, Mas. Udah paksa. Mriki. Hah? Semutan bagus tuh. Bah, gula kan ada sih marah itu. Mriki nah, Mas, mriki nah, mriki nah. Ah, nggih, Pak. Nggih, sareng, sareng mriki. Nggih, kenceng ngejar ke ukut tadi. Yén sampun Bapak kayun sareng titiang, tumbasang titiang Bapak motor Aerox. Inggih, soalnya mangkin kan Yamaha semakin di depan, Pak. Oh. Napi ja pilih, Pak? Napi malih produk terbaru akéh. Apa tuh? Yakti nén madan produk teknologi Blue Core, Pak. Apa benar gitu? Nggih, napi cepet, napi kenceng tarikannya, ramah lingkungan, irit bahan bakar. Oh. Eh, yén suba mén mani tumbasang tiang Bapak Aerox, ajak tiang mani gandéng mah. Eh, tapi depak gandéng tiang. Men harus Bapak gandéng. Ah. Tiang gandéng Bapak. Adi bisa? Yén cang gandéng kén Bapak né nyanan menék nas motor. Mriki ja, Mas, Pak. Oh, sing ngidang, ngidang mai pin jebok kén. Nah, pang, pang, pang pedas kén Ida Dané né Bapak ampun madué mangkin calon baru. Eh, eh, juari kéné. Jaja satus jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satus jaja uli, tiang buduh tekén beli. Rai. Éngkén. Sengkala. Adi sengkala. Mara pokin Bapak bang gending ada blimbing matanem. Apa madan kéto? Kebing-kebing sakaman. Padahal menafsu tapi lak ada kurenan. Oh. Nguda tumbén tiang buka kéné. Rasa butuh kéné nak mani kadi rasa. Jag cinta mati. Eh, éngkén. Oh. Kan gelem ragané. Gelem. Adi tawang? Asam uratné kumat. Wang. Silang kita mangmuan Baliné, datang masiragan Baliné, sekadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Ah, langsung budal, budal. Man tangan kan matato ngas. Mara jajakan satak kai pecalangan. Woi, telepon nih. Apa ya tangan dia pecalangan? Gara-gara lu aku mau langsung lah pecalangan ini. Iya, itu nama pecalangan SDM. Apa namanya dong? Selamatkan diri masing-masing. Né ulian keselak di lakon melain. Yang ngidang sana nih. Makejang kabur pecalang. Aja. Eh, apa adanya jani kéné carané nah. Engkén, engkén. Ternyata pecalangan ini brengsek-brengsek san. Wéh. Oh, brengsek. Tunian setondén cang ngigel majalan cang matakon pecalangan. Engkén. Oh, Bu, Bu, medakan jebos nah. Napi, Pak? Tuh jit apa ongol-ongol. Jani jag-jagang kalbang, uka besatak lah ini. Jani kéné jalané. Engkén. Jalan satu-satu pasir bocor, oh, tuh apa ya? Mriki. Ah, ini mara aja. Ah, mriki, Pak. Nah, cara juan tuh. Perawadan gitu. Jalan satu-satu pasir bocor déwék ngatur ngayah, jani ngatur ngayah tari pergaulan. Oh, tari joget. Nah, pang lebih ramé. Sapa sira ja kayun Ratu Ida Dané sareng sami masolah wénten hadiah gratis saking Yamaha. Hadiah apa? Spesial. Apa tuh? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Lebih, lebih. Tari pergaulan. Ah, mai, Gus, mai. Jani kegangguan kan, mai, mai, mai. Mai, Gus. Niki lah, Gus, niki lah, Gus, Gus. Niki lah. Nah, né mara nak jantang adané, Dok. Pangkat pocong kan ganteng. Wah, tuh. Mati, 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 mati. Mati. Iya, tuh. Hei. Kéngkén. Nah, mara cek siap-siap nih malah, Bang. Adi nang siap mau muter dua kan nang ibing. Kada jang sing ibing tuh. Makanya lu dia. Ada jang kalau ngejok celeng. Tersinggung kan joget. Jelas, yang tersinggung ini jang ini kayaknya aturan gak sini. Anggap nih joget itu tiga gitu nah. Mau muter dua nang ibing. Ah, apa menang tersinggung? Padahal bajak ratu, bagus, ganteng, ngibing dua, dok joget dia liunan protes. Jadi gini caranya, Gus. Yang pun jenawang mesti Gus sangat keberatan nyingak jeneng joget. Pang lo maju ngibing. Kunang joget cingak. Lampu cingak. Ada dong. Ambilang pikiran joget pasti ulung uling abing. Apa tuh? Mau pel-pelan. Ya dah, ya dah. Anggap joget joget Gus nih. Nih. Ngapain joget joget? Manis sembangan liang ragané bubuh nah. Hah? Pang misian awakné gedanang baju nah dong. Sebenarnya. Madan gen. Terus jaga jarak penting. Ada. Kalau ada takon. Belum. Bolo joh. Bapak, ai. Saya jujur. Nah, mriki, mriki, Mas. Sira wastan. Sira wastan. Sira wastan benar-benar. Wisnu. Wisnu. Né Siwa. Nah, mriki, adi jaga jarak, ninggal ngajak joget, nak kéngkén. Ini mara pengibing brengsek. Biar gedé moné nak suba lengkap misi. Dija mirip kuang tiangé dadi joget. Hah? Eh? Engkén, engkén. Dija mirip kuang cangé dadi jogéd? Cuari kan. Hah? Bak kuangé. Apa modélné to? Kuang ini. Dua, dua kembali, dua. Nyén yang ngelah kepatut. Aduh. Suksma, Wisnu. Suksma.